بینندگان گرامی تلویزیون ایران تیوی، با 16مین برنامه تلویزیونی بیبا در 14 جون 2003 به پایان دوره اول برنامه‌هایمان رسیدیم. عده زیادی از شما احتمالاً موفق به دیدن این برنامه‌ها نشدند و نظر به درخواست پخش مجدد مجموعه برنامه‌های دوره اول بران شدیم که این 15 برنامه را برای شما بینندگان گرامی باز پخش نماییم. سلام، خوش آمدید به پنجمین برنامه بیبا. از اونجایی که شاید تعدادی از بینندگان ارجمند ایران تیوی تا به حال برنامه‌های بیبا را ندیده باشند، اجازه می‌خواهم که توضیح مختصری درباره خودمان بدهم. من بابک امامیان، بنیانگذار British Iranian Business Association که به فارسی میشه انجمن مدیران ایرانی مقیم انگلستان و به مختصر ما به خودمون بیبا میگیم. بیبا پس از 9 سال فعالیت دائم در انگلستان به خوبی شناخته شده است. علت تهیه این برنامه معرفی بیبا به دوستان ما در آمریکا است، با امید آنکه این باعث گسترش اقتصادی بین ایرانیان مقیم انگلستان و ایرانیان مقیم آمریکا بشود. حال بپردازیم به برنامه امشب. در برنامه امشب گفتگو مختصری داریم با یکی از دوستان بسیار خوب من و عضو برجسته بیبا، دکتر سعید زاهدی، که موفقیت‌های چشمگیری در انگلستان در رشته مهندسی پزشکی داشته است، تا به آن حد که در سال 1999 یعنی 4 سال پیش از الیزابت دوم ملکه انگلستان لقب OBE را دریافت می‌کند. OBE میشه Officer of British Empire یا افسریت در امپراتوری بریتانیا. حال اجازه بدهید من توضیح مختصری درباره القاب و عناوین در انگلستان به شما بدهم. هر ساله از سوی پادشاه یا ملکه انگلستان به تعداد بسیار محدودی به چهره‌های موفق در رشته‌های علمی، اقتصادی، اجتماعی در انگلستان القاب یا عناوینی اهدا می‌شود. البته لازم به یادآوری است که القاب و عناوین در همه کشورهای دنیا برای چهره‌های موفق وجود دارد، ولی دلیل شهرت انگلستان در این مورد این است که این سنت از قرن 11 تا به امروز بدون تأخیر یا تعویض ادامه پیدا کرده است. یعنی اگر شما برگردید به قرن 11 یا 12 یا 13 یا مثلا قرن 16 یا 17 یا خیلی تازگی‌ها، شما میتونید به این تعداد از اشخاص که این القاب یا این عناوین رو دریافت کرده پیدا کنید که کیا هستن و چه علتهایی داشته. این القاب و عناوین به 5 درجه تقسیم می شود. درجه اول به اون میگن MBE که میشه Member of British Empire یا عضویت در امپراتوری بریتانیا. درجه دوم به اون میگن OBE Officer of British Empire که میشه افسریت در امپراتوری بریتانیا. سوم CBE هستش که میشه Commander of British Empire که میشه فرماندهی در امپراتوری بریتانیا. چهارم و پنجم نایتهود بهش میگن یا نایتس بهش میگن که یکی هستش نایت کاماندر و اون یکی دیگه هستش نایت گراند، یعنی میشه شوالیه فرمانده یا شوالیه بزرگ. یکی که لقب شوالیه بگیره یعنی نایت بشه در انگلستان به اون لقب سر میدن. مثلا اگر روزی سعید به این لقب برسه دیگه به سعید میگن سر سعید زاهدی و وقتی به سعید بگن سر سعید زاهدی اتوماتیکلی به خانم ایشون هم میگن لیدی زاهدی. ولی این خیلی جالبه که اینو بدونید اگر خانومی به خاطر موفقیتاش در رشته‌های علمی، اقتصادی یا اجتماعی به این عناوین دست پیدا کنه، به اون خانم دیگه سر نمیگن، بهش میگن دیم. ولی اون وقت شوهرش هیچ نوع لقبی نمیگیره. مثلا اگر خانم سعید به خاطر فعالیت‌های خودش بشه دیم زاهدی، اون وقت هیچی به سعید نمیگن، سعید نمیشه مثلا سر زاهدی. ولی چون سعید شده سر سعید زاهدی و خانمش میشه لیدی زاهدی و این به این صورت هست. البته در آمریکا شما این چیزا رو دارید. من معروف ترین القابی که من میدم در آمریکا شما دارید، البته عذر میخوام اگه اشتباه میکنم، کانگرشنال مدال هستش که از کنگره آمریکا مدال به شما میدم. همونطور که قبلا گفتم به تعداد بسیار معدودی در انگلستان
این القاب و عناوین را هر سال میدن. تا به اونجایی که ما میدونیم تا به حال فقط به 4 ایرانی این القاب را دادن که معروفترین اونا آقای سر داوود آلیانس هستش به خاطر خدماتش در صنعت نساجی هست. بعد برادر ایشون هستش آقای نژاد آلیانس که به ایشون OBE دادن که میشه Officer of British Empire، افسریت در امپراتوری بریتانیا. بعد همونطوری که ما درباره سعید داریم صحبت میکنیم، امشب سعید ظاهری هست که اونم OBE گرفته، Officer of British Empire، افسریت در امپراتوری بریتانیا. و یکی دیگه از دوستان من حسین رضایی که اون Member of British Empire هستش، یعنی عضویت در امپراتوری بریتانیا، به خاطر خدماتش در بخش صنعت تولید مواد غذایی هستش. That is completely different subject when you come to the currency and buying from the other country. But I'm sure another 5-10 years, all those is vanish and they'll all be the same. Not a dollar base. It will be easy for the people and anybody to buy through internet or through whatever. What I do is just quickly telling you is this is present, this is future. This can be any project. This can be a company with $1 million turnover, company with a £10 million turnover. Old decoration in your bedroom, new decoration. Old garden, new garden. Whatever that project is that you want to do, I am confident following this little critical path analysis, CPA that I call it, you will always achieve that. حالا اجازه بدهید من توضیح بدم که علت موفقیت سعید در چی بوده. سعید سرپرست یک عده مهندسین و طراحان الکترونیکی بود که این عده موفق شدن که پاهای مصنوعی رو با کامپیوتر هدایت کنن. البته اینها تنها مهندسین یا طراحای الکترونیکی نبودن که دنبال این علم بودن، بلکه ژاپنیا، سوئدیا و آمریکایی‌ها بودن. ولی این عده از مهندسین توانستن در انگلستان به بهترین وجهی این کار رو انجام بدن. و این موفقیت انقدر چشمگیر بود که پرنس چارلز ولیعهد انگلستان در یک ضیافت علمی از موفقیت‌های این گروه و از سرپرستی سعید تحسین کردش. ولی لازم هست که من اینو بگم که همیشه سعید گفته که این لقب که اون دریافت کرده متعلق به تمام اعضای تیم هستش و تنها متعلق به خودش نیستش. And now to my second award. Transforming the germ of an idea into a commercially successful business is never easy. Having a good product is sadly not enough. Dynamic management and excellent business acumen are essential to exploit the market to the full. And those are the qualities that the judges have been looking for in the finalists of this award, which celebrates commercial success. The use of pistons was a breakthrough. For the first time, a leg could swing back naturally into position, ready for the next step. But this only allowed the leg to swing at one speed. The IP Plus is a step ahead. By controlling air pressure inside the piston, its onboard computer is able to vary the leg's swing time to match exactly its walking speed. It was this remarkable technology and its potential to so improve the quality of people's lives that really impressed the judges. But to come up with such an unusual product needed serious investment in research. Harnessing sophisticated microelectronics was a leap in the dark for an artificial limb maker. But Saeed, its inventor, was convinced it was worth the risk, and in the end, he was proved right. The amputees' reaction has been overwhelming in terms of their immediate feedback that they don't have to think about walking anymore. The effort involved using this system is much less than the conventional limb system. At this moment in time, our main problem is to keep up with the demand. So once again, we have 3 very impressive finalists for the Prince of Wales Award for Innovation 1996. So difficult to pick one winner. What about Blatchford's artificial leg that can match the wearer's walk? Or perhaps Agrisense's pest control that comes between a moth and its mate? Or will it be CRL's sound coding system to keep track of the airwaves? Well, in fact, the decision's already been made, and now to announce the result, once again, His Royal Highness, the Prince of Wales.
all the finalists are inspiring examples of how British industry can take a good idea and develop it into a commercially successful venture. So once again, the judges had a very difficult decision to make. However, this year, the Prince of Wales Award for Innovation goes to a family-run company who, in over 100 years, have never forgotten the importance of innovation. The judges thought they showed outstanding technical expertise. For their quite extraordinary work developing the Endolite false limb that has made such an enormous difference to so many people's lives, I'm delighted to present this year's award for commercial success to Blatchfords. Well, the team from Blatchfords look extremely pleased. Now being led to the stage by the owner of the company, Stephen Blatchford, followed by the designer of the limb, Saeed Zahidi, and managing director John Shorter. Amazing idea. Fantastic. I'm sure it's making a huge difference to people's lives already. It's marvelous. So done. Congratulations too to Blatchfords for the commercial success of their world first, the computer-controlled artificial limb. سعید در رشته مکانیکال انجینیرینگ و بایو انجینیرینگ، مهندسی مکانیک و مهندسی حیات تحصیل کرده. پس از اتمام تحصیل در وزارت بهداری انگلستان شروع به کار میکنه. بعد از مدتی ملحق به بخش خصوصی میشه و پس از 11 سال فعالیت در بخش خصوصی به این موفقیت چشمگیر در سال 1999 دست پیدا میکنه. همچنین او در بخش خصوصی فعالیت‌های خود را ادامه داده و با بیبا همکاری نزدیکی داره. در سال 2000 در بیبا سخنرانی کرده و اگه اجازه بدهید ما میپردازیم با یه مصاحبه‌ای که با سعید چند روز پیش انجام شده. سعید جان، قبل از اینکه ما شروع کنیم به اون قسمتی که تو چیکار میکنی و در موفقیت در چه رشته‌ای هست، من اول میخوام به تبریک بگم به خاطر این لقبی که از ملکه انگلستان گرفتی که این لقب شما OBE هست، Officer of British Empire، که 2 درجه پایین‌تر از KBE هست، Sir، که میشه you become a Sir Knight of British Empire. من بازم به تبریک میگم، ولی به من بگو تو فکر میکنی کی سر بشی به خاطر خدماتی که در رشته‌های علمی کردی در انگلستان، کی تو رو سرت بکنن مثل سر آیزاک نیوتن؟ باید یه مقدار بیشتر کار کنم و اگه کار انجام بشه و به اصطلاح به اجتماع کمک بیشتری بشه، بعد ممکنه این لقب به شما داده بشه، یعنی به هر کسی میتونه داده بشه. خب چرا تو رو انتخاب کردن که تو رو فعلا بکنن Officer of British Empire for your contribution in sciences؟ اینو به طور مستقیم کسی نمیاد به کسی دیگه ای بگه که کی اسم کی رو رد میکنه به ملکه یا به دولت، که این در هر سالی مثل که 2000 نفر انتخاب میکنن که تمام این لقبا رو بهشون بدن، از Member of British Empire to the Knight of British Empire. من حدس میزنم که در این کیس به خصوص من دیزاین کانسل که یک انجمن هست در رابطه با کوردینیت و ارگانایز کردن دیزاین اند دیولپمنت در کشور انگلستان، این اسم من رو گشته بودن جلو برای این لقب. اوکی، حالا من میخوام اینو بپرسم، شما که شدی که شما آیا این تأثیری گذاشته؟ چون من میدونم الان که شما می‌نویسی سعید زاهدی، پشتش میتونی بذاری OBE. حتی من میدونم پاسپورتت هم دولت انگلستان از دوست داره که تو بعد از اسمت بذاری OBE و این یک مثل MSc یا BSc، البته خیلی بالاتر از اونا، چون این یه لقب ملی انگلستان هستش که به هر کسی نمیدن. آیا تأثیری در زندگی حرفه‌ایت یا در زندگی اجتماعیت گذاشته یا نذاشته؟ بزرگترین تأثیری که در من گذاشته این بوده که بفهمی که این لقب رو فقط به تو شخص ندادن، این لقب به خاطر کارهایی که انجام شده است و کارهایی که انجام میشه، چه از لحاظ علمی، چه از لحاظ اقتصادی، چه از لحاظ فرهنگی یا چه از لحاظ اجتماعی. این کاری که به خدمتی که انجام میشه به اجتماع، چه از لحاظ پیدا کردن ثروت و وجود آوردن ثروت، یا چه از لحاظ کسی که مثلا فایرمن آتش‌نشانی کار میکنه، این به خاطر این خدمتی که این لقب داده میشه و این چیز بزرگتر از شخص بودنه و این باعث میشه که در آینده با اون دید به مسائل نگاه بکنیم. اوکی. حالا با اون دیدی که نگاه کنیم برگردیم به حرفه تو. شما خودت what do you consider yourself to be? Do you consider yourself to be a scientist, an engineer, a businessman,
or an academic? To some degree, I consider them all, because I came from the background of engineering and a scientific background. I was working as a scientist for a number of years. At the moment, I'm dealing with lots of businesses and creating new opportunities through innovation planning for major multinational companies, as well as being a visiting professor at the University of Surrey. Therefore, I would consider partly academic, but as an academic who brings business to the academia, affecting the background of engineering, so I can understand the language of product development. And I think the key issue is what is really product development in 2003. So let me interrupt you here. So you consider yourself a product development person, or what is your title of your occupation? What would you say? You're a product designer, product? My title at the moment is head of technology. No. I mean your description of your job. I'm a technologist. Technologist. But what do you design? At this moment in time, I'm working on several projects. Yes, but you develop products. Yes. Right? So you're a product designer. Yes. Manufacturer product designer. And you started in the field of medicine, right, as we've seen in the film. And that was very successful. So you designed it, but you don't manufacture it. At this moment in time, in the previous job that I was working in artificial limbs, at the company I used to work for, we develop, we design and manufacture. In the current position that I am, we actually develop products, and for some of the companies, we actually arrange manufacture. But you don't manufacture? No, not manufacture. So you just design? Design and develop. Okay, is there a reason why you don't manufacture? I think the whole global scenario has changed. If you look up many years ago, following the Industrial Revolution in Europe, in this country, manufacturing... So let's bring it forward. Let's bring it forward. Right now, so you don't consider manufacturing to be that profitable in the United Kingdom? At this moment in time, it's it's not profitable. But I think it's vital. Rather than writing it off, I think we need to look back. Most of my clients, at the moment, we arrange manufacture for them in China. Okay. Because a mold tool I can order in the States, which will cost $100,000. Okay. In this country, it will cost $80,000. In Portugal and Spain, it will be $50,000. In China, I can get it for $25,000. Okay. This is actual manufacturing. But the brains behind the design. The design where the added value is. The added value is happening here. In UK? In UK and potentially in USA as well. So you're telling me it's profitable. The brains are in United Kingdom. The scientific brains are in United Kingdom. That's what you're telling me. The know-how. The know-how. The know-how is here. It hasn't gone to third world countries yet. Not as yet, but it's changing. In the last 2 years, for instance, a lot of engineers from India, a lot of engineers from China are now beginning to develop ideas. Do they have the resources? They do have the resources, they don't have the background. They don't have the background. Now, going back, that's a very good point. Thank you for that. Now, they don't have the background, so let's talk about UK. So right now in UK, we have an excellent opportunity for product designs. We have the right background, right academias, right institutions. How does this compare with the United States? I think United States is in a very similar situation. The difference is United States, the consumer and the markets are slightly different. The expectation in the fields are different. The regulation and the requirements for satisfying the product to pass the regulatory requirements is slightly different. But they're all lining up, they're aligning themselves. So for instance, I don't understand it. Explain it. Example is we are developing an insulin pen because the number of diabetics are increasing in the world. Therefore, major pharmaceutical companies, they do not develop product themselves anymore because they cannot keep up with the technology. So what they do, they put their resources in developing the drugs. And they come and people use services like the company I work for to be able to develop for them the next generation of the insulin pens. Because we can develop them to the requirement of the user. Why can't they develop that in the United States? They do, sometimes they do develop in the United States. Again, this country, particularly the UK, is a good value for money in terms of the design and the development that you can get. The talent is here, the skill bases are here, whereas in the United States, although the skills are there, the cost will be higher
and also the productivity in that particular field is probably higher in the United Kingdom than in parts of the US. So what is it about UK culture that they are so good at technological design? What is it about it? I think where it has come historically is been strong engineering knowledge, strong engineering background. Okay, so we have that. Now what opportunities exist in UK in terms of, so what you're telling me, there are plenty of opportunity in product designs, people who need products, and that's the way the world is going. After the stock market burst, now that the property market has almost reached a saturation level, the next stage of making money is product designs. People investing in companies like yours that they product design. Do you say this is better to invest in a US company, UK company? What do you say? I don't think it does matter anymore because of globalization. If you're working for GlaxoSmithKline Beecham, you can't really identify who is the owner, who's going to be the main benefactor. The process of globalization has actually gone beyond the national boundaries. So it really doesn't matter. The key issue is that in UK at this moment in time, you have got a lot more engineers, you have got a lot more talented students who are coming out of the institution and universities who can create. And because of this availability of this talent, UK is in a very good position to be able to create new products, innovate. And I think this is what really the key issue is. Innovation and planning for innovation is the next step of wealth generation. Okay, so چه پیغامی داری؟ What message would you have? چه پیغامی داری برای دوستای ما تو آمریکا؟ اونایی که تو فیلد ساینس هستن، اونایی که تو فیلد انجینیرینگ هستن یا anything else. چه مسیجی داری درباره که چطوری همکاری با ماها توی انگلستان بکنن؟ What do you say? در دراز مدت موفقیت اکثریت ماها در collaboration، در working together as partnership، برای اینکه همه متوجه شدن که تکنولوژی اینقدر سریع جلو میره و لایف پروداکت اینقدر کوتاه شده که development life has to be shrunken. برای اینکه طول مدت تولید رو کوتاه بکنی، هرچی بیشتر collaboration هست میتونیم با هم دیگه تکنولوژی ترانسفر بکنیم. ما الان خیلی تکنولوژی هست برای شرکت‌های کار میکنیم که این تکنولوژی در مثلا در رشته پزشکی استفاده میشه، اپلیکیشنش در دیسپنسینگ جوس استفاده میشه. و خب از آب پرتقال به آمپول زدن، از آمپول زدن به آب پرتقال. خب اوکی، من یه سال آخر کنم. خیلی ممنون از وقتت و خیلی ممنون از اینکه با ما کار میکنی. من دارم میگم I'm very proud of you و واقعا you're joy to a lot of us. چیزی که میخواستم بگم، سعید فکر کنید چرا تو موفقی؟ چه چیزی داری که شده باعث موفقیتت؟ سوال سختیه این، برای اینکه هیچ کسی نمیتونه به اون صورت توضیح بده. فکر کنم مردم بیشتر از بیرون بتونن ببینن. ولی دو تا چیز بوده که همیشه من اگه قرار باشه بچه هام یاد بدم همیشه خواهم گفت بهشون. یکی این که ویژن داشته باشی، هیچ وقت یه دید بیرونی داشته باشی که امکان پذیره و هیچ وقت هم گیواب نکنی که بگی که خب این امکان پذیر نیست، نتیجتاً من ول میکنم و تا اونجایی که میشه خیلی مستبدانه بهش ادامه بدی تا بتونی به اونجا برسی. یعنی آدم ماجراجویی باشی. ماجراجویی خیلی مهمه در راه درست البته. ولی you have to keep on at it. You shouldn't give up. People give up too easily. And I think to have the vision and not giving up probably are the two things that I probably will tell my kids. Thank you very much, Said. Thank you again. Thank you. امیدوارم که از برنامه امشب لذت برده باشید. شب بخیر. شما را به خدا میسپارم. به امید دیدار.